Hello viewers and welcome to another episode of Talk to the Camera with me, Memunatu Suma. Tide wi kam na Port Makit fɔ kam tɔk to makit uman dɛn bɔt di chalenj dɛn we dɛn de fes na dis makit, and also about the price of goods we de go ɔp ɛvride. So stay tuned as wi de tɔk to dɛn. Hello and welcome to this interview. Wetin na yu nem? Mi nem na Mamusu. Anti Mamusu, wetin yu de sɛl na dis makit? Yabas, Maggi, wetin nɔmɔ naw? Eg, ɔltin de ya. Eg rayt naw 700, wan katun. Na so wi de bay am. Na so yu bin de bay di eg? Nɔ, nɔ, wi de bay 3 sɔmtin. Wi bay 350, bɔt naw na 700,000. So we yu go bay am 700,000, aw yu de kam sɛl am wan wan? A de sɛl di wan na 2.5. A de sɛl di kret 65,000. Lɛ a fɛn prɔfit, bikɔs a nɔ go bay am kam sɛl fɔ natin. What about the yabas? Yabas rayt naw, wi de wan yabas 1.5, 1,000, 2,000. Ɛn di rɛs, na ɔmɔs yu de bay fɔ bag? Dis pushawa 430. Oil 400. Fɔ kɔp, ɔmɔs yu de sɛl bay kɔp? 5, 2.7. Yu dɔn ɔndastand naw? So aw dis prayz dɔn de afɛkt di biznɛs we yu de du? E, mi sista, i tumɔs. Bikɔs naw yu nɔ de ol 2 miliɔn sɛf go bay makit, yu gɛt prɔfit. Naw we yu ol 2 miliɔn, na tri bag rɛs yu de gɛt, tu bag rɛs. If yu go fɔ go na tɔylɛt, go de bay bay dɛn wan lɛk dis. Dis Maggi rayt naw, wi de sɛl 30,000 wan pakɛt bikɔs wi de bay di katun de ya. So yu dɔn si naw, i de afɛkt wi a lɔt. Rayt naw, gari 300,000. Wi de sɛl wan kɔp 1,000. So i de mɔna wi. Duya, una se una gɔvmɛnt, duya, lɛ dɛn ɛp wi. Mek dɛn put an dɔŋ. Na tru. So wi notis se yu gɛt bag ova yu ed. Yɛs, bikɔs di ples ya nɔ pan. So pas a gɛt fɔ bay dis, lɛ mi makit ɔp wɛl. A gɛt fɔ bay dis, 180,000 a kɔba. Yu nɔ fil to se una fɔ gɛt strɔkchɔ na dis makit? Wi fɔ gɛt am, bɔt rayt naw wi nɔ gɛt chans yet. Wi nɔ ivin tɔk to di gɔvmɛnt, so dayrɛkt a go mit dɛn. Pas sɔm una kam, una kam mek wi tɔk, dɛn ɛp wi. So yu dɔn ɔndastand? So wetin na di mɛsej yu go wan lɛf to kansul ɛn gɔvmɛnt? Wɛl, nɔmba wan, di kansul, bikɔs wi de bay tikɛt. Lɛk ya, wi de pe bay ia. Wi de arawnd, wi de pe smɔl smɔl mɔni. Ɛn di tikɛt ɛvri na 1,000. Ɛn a gɛt fo pikin we de waka na strit. A de pe 4,000 ɛvride fɔ dɛn we de waka, nɔto mi naw. So if di kansul ebul ɛp wisɛf, i go fayn fɔ wi. Wi tɔk to di wan we gɛt di ɔda makit ɛn kam. Wi nɔ ebul go ɔda. Pas nɔmɔ wi bay to dɛn. So duya, mek dɛn ɛp wi, ya. Mek dɛn ridyus fɔ wi ɔltin. Thank you very much. Yeah, thank you too. Mi nem Adama Kamara. Fish wi de sɛl wit Maggi. Mi de sɛl Maggi, mi de sɛl di fish ɔlso. So usay yu de go bay di fish? Wi de bay am na ya ɛn ɔlso dɛn de kɔmɔt frɔm Namtumbo. Wi de go bay tɔn ɛn fɛri. Na bay katun ɔ na bay dɔzin una kin bay am? Dɔzin. Bay dɔzin wi de bay. So ɔmɔs una de bay di dɔzin? Sɔmtɛm 3 ɔpwɔds, 3,000, 4 ɔpwɔds naw to us wi de bay. Na so yu bin de bay di fish bifo, di prayz? Nɔ, nɔto so. Bɔt sɔmtɛm i de kam, i de chip, sɔmtɛm i de kam, i de dia. Way dat nɔ de apin? Wɛl, wisɛf nɔ no dis ia aw Gɔd du am fɔ wi. Na so nɔmɔ wi de go pan am. Gɔd du am fɔ wi so. Wi nɔ no. So aw dat de dɔn afɛkt yu yon biznɛs? I dɔn te i de afɛkt mi biznɛs, bɔt no wetin to du. So wi si tapol, plastik ang ova yu ed. Na fɔ di ren we de kam ɔ wetin? Frɔm di ren ɛn di san. Lɛ a go ebul de ɔnda am sef. Fɔ dat mek wi de ang. As makit uman, una de pe una dyus dɛn ɛn una de ɛkspɛkt se kansul fɔ de provayd infrastrɔkchɔ fɔ una. Way mek fɔ dat nɔ de apin? Wisɛf nɔ no, pas dɛn, na dɛn go ebul tɛl wi. Wisɛf nɔ no natin, misɛf nɔ no. A kin pe, bɔt a kin pe ɛvride. A de pe tikɛt, ɛvritin. A de pe ɛvride, ivin di ples we a de sɛl. Dat ɔl a de go ɔnda am, bɔt a nɔ de si no muvmɛnt. Sem tin nɔmɔ de go. So, wetin na di las wɔd we yu go wan lɛf to kansul? A de beg fɔ lɛ dɛn ɛp mi, di biznɛs uman we a de pan sɔfa so, fɔ lɛ a kɔmɔt pan di sɔfa. Lɛ a go bifo. Lɛ dɛn ɛp mi. Na in a de beg dɛn fɔ. Thank you very much, ma. Yeah, thank you too. Mi na Mr. Hassan Jalloh. Mi na chief adviser na dis makit. Di ol makit frɔm ɔp te dɔŋ. Ɔldo mi bɔs se na 15 years, bɔt wi dɔn pas naw ova 20 years. Bikɔs during Kabbah in gɔvmɛnt, mi tu na pan dis. Dɛn di makit, gɔvmɛnt nɔto wi mek am fɔ wi, na wisɛf sɛf jɔs si bikɔs wi pipul dɛn de sɔfa, wi nɔ gɛt makit. Na wi fɛn wisɛf na ya wi sidɔm. Bikɔs pipul dɛn de pe to di pipul dɛn we gɛt dɛn houses, dɛn wi de pe bak market dues, wi de pe ɛvritin wetin kɔnsan. Bɔt siti kansul, yu no, na dis las biɛn tɛm dɛn rili put, wi si se dɛn put ɛfɔt. Bikɔs ivin di klin we wi de mek, na wisɛf sɛf bin de fɛt am to wisɛf. Na wi de go aya masada, dɛn kam tek di dɔti, na wi de pe labourer, na wi de du ɛvritin. Dɛn ivin las ia, siti kansul dɛn gi wi wan wata tank, we luk am tinap ya sɛf. Na kansul gi una? Kansul na dɛn gi wi am, luk am tinap, i dɔn pas 1 ia, dɛn nɔ instɔl am, di tin nɔ gɛt kɔba, dɔn waka te, wi dɔn tray. Na misɛf se mi as na mi sayn fɔ am. Luk am tinap de, i dɔn pas 1 ia, dɛn nɔ instɔl am, nɔ natin. Dɛn wi lak ɔf wata, wi nɔ gɛt di dɔti fast, i de tek 1 wik bifo dɛn kam tek wan trip, tu trip. So una as a makit bɔdi, una dɔn ɛva sɛtul dɔŋ ɛn fɔ go mit kansul fɔ diskɔs dɛn prɔblɛm ya we una de fes? Wi dɔn waka de, wi dɔn waka, wi dɔn waka, dɛn de kam, na so wi de spɛn, wi de gi, wi de tek mɔni, wi de gi transpɔt, wi de du ɔl kayn ɛfɔt fɔ wi gɛt fasiliti na di makit. Bɔt nɔ we, dɛn de kam, ivin wetin mi bɔs tɔk fɔ di stɔ dɛn, dɛn dɔn kam mɛzhɔ, mɛzhɔ, natin. Di tɔylɛt na wan ɔf wi kɔmyuniti pipul dɛn, na dɛn jɔs vɔlɔntia we kam dig fɔ da tɔylɛt de. Bɔt dɛnsɛf, a tink di finans dɔn shɔt in dɛn rayt naw, bikɔs wi ɛkspɛkt sɛf na di tɔylɛt fɔ dɔn dɔn. Bɔt ɔp to dis awa, we una go, una de si am, i tinap de. I nɔ pev, dɛn jɔs pan am fɔs. Ivin di we aw wi ɛkspɛkt am sɛf nɔto so, bikɔs mɔni nɔ de. So wetin na di faynal wɔd we yu go wan lɛf to kansul? Faynal wɔd we wi de tray fɔ tɔk, mek dɛn put ɛp na Poti Makit, bikɔs Poti Makit na di sɛkɔn bigɛst makit naw na Fritɔŋ. Afta Dovecot, na Poti yu de tink bɔt. Bikɔs we yu tink bɔt di ɔflodin afta ya, na Dovecot. So wi wan lɛ siti kansul mek dɛn no se yɛs, ya dɛn de gɛt mɔ inkɔm na ya. Bikɔs naw dɛn de gɛt pas 10 siti kansul dɛn we de kɔlɛkt naw ɛvri de. Yɛs, wi gɛt dɔŋ ya, wi gɛt ɔp yanda. So dɛn ɔl dɛn de kɔlɛkt. So wi wan mek dɛn ɛp wi. Mɔ di wata, wi nɔ gɛt wata. Di tɔylɛt, wi nɔ gɛt. Di tredas dɛn, dɛn nɔ gɛt usay fɔ kip. Wɛl, ivin ya sɛf we a rɛnt ya, na de a de kip sɔm ɔda tredas dɛn we de arawnd ya. A de ebul ɛp dɛn fɔ mek dɛn go de kip ya. So wi wan mek dɛn mek ɛfɔt fɔ wi na Poti ya, bikɔs di Poti Makit, i de ɛp. Yɛ, i de pul mɔ inkɔm na ya. So wi nɔ wan mek dɛn fɔgɛt wi, bɔt ɔda tin de, sɔm ɔda gudnɛs de kam, i nɔ rich ya. Bɔku tin dɛn de we de kam na tɔŋ, i nɔ rich ya. Bɔt tɛm we i rich ya, una de waka de. Ivin las tɛm, dɛn se dɛn kam wit microcredit. Walai, wi fɛt, wi fɛt te wi taya, wi nɔ ebul gɛt fɔ pipul dɛn. Wi spɛn wi mɔni, wi du ɔl kayn tin, bɔt natin. Ɛn na dis las mɔni we dɛn kam gi wi dat fri mɔni, na we a si se sɔm pipul dɛnsɛf, wi ebul tray, tray te dɛn ebul gɛt af af mɔni dɛn. So wi want fɔ lɛ dɛn ɛp wi, lɛ dɛn put mɔ intrɛst na Poti Makit. Thank you very much, sir. Thank you, thank you very much. Thank you. Na mi nem Famata Sesay, mi na kɔmiti mɛmba ɔf dis makit. So, Famata, tɛl wi di chalenj dɛn we makit uman dɛn de fes na dis ples. I bɔku, bikɔs wi we de na dis makit, so strɔkchɔ nɔ de. Dɛn bin se tray de bil fɔ wi makit, ɔp til naw wi nɔ si ivin tɔylɛt gbɛn dɔn dis makit, wi nɔ ivin gɛt am. Pas wan NGO na in kam kɔnstrɔkt makit, bɔt te te nɔ ebul bil am. Ivin di dɔti gbɛn, if yu si motoka kam pas, i de tek di ɔmɔs dez dɛn bifo i kam. So wi nɔ si natin. Ɛn wi si se dis na reni sizin, ɛn ɔl ova di makit, wi de si pipul dɛn de tay plastik ova dɛn ed dɛn. Tɛl wi aw una pripia fɔ if ɛni dizasta de tek ples na dis makit. Mama, wi nɔ pripia natin. Na di sɔfanɛs nɔmɔ. We reni sizin kam, wi kɔba kɔba. If wi dɔn si di ren dak, wi pak wi makit, wi go na os, bikɔs if wi makit pwɛl, fɔ tray te gɛt am bak na prɔblɛm. So we di ren kin dɔn dak, wi de pak pak. So tɛl wi di faynal wɔd we yu go wan lɛf to City Council ɛn ɔda Sɔriat ɔganayzeshɔn dɛn. Wetin wi de tɛl dɛn mɔ, wi de beg dɛn, duya lɛ dɛn ɛp wi, lɛ dɛn sɔpɔt dis makit, bikɔs di mɔni we wi de pe na ɛvride to City Council, i bɔku, bɔt no ɛp wi nɔ si. So duya lɛ dɛn put an na dis makit, bikɔs City Council de gɛt mɔ mɔni na insay Poti Makit, bɔt natin dɛn nɔ de ɛp wi. So duya wi de beg, lɛ dɛn ɛp wi, lɛ dɛn tro sɔpɔt na dis ples ya so. Gras a de sɛl. Wetin na yu nem? Na mi nem Fanta. So usay yu kin go bay di plasas? Na Waterloo. Waterloo, ɔmɔs yu kin bay di plasas? Wi de bay 5,000, wi de bay 6, 7. Dat na fɔ dɔzin? Nɔto di dɔzin, na wan wan, fɔ wan fɔ wan na wi de bay. Na so yu bin de bay am bifo? Frɔm di mɔnin na so wi de bay, wi de bay 7, wi de bay 6, wi de bay 5. So aw we yu dɔn bay am da prays de, aw yu de kam sɛl am? Lɛk dat wi de bay 7, wi de sɛl 8. Fɔ nɔmɔ lɛ wi gɛt di 1,000 de. Fɔ lɛ wi gɛt di 1,000 de, na wi de fɛn. Oke. So na so dis dɔn de apin bifo? Yɛ, yɛ, frɔm di mɔnin na so wi de bay. So wi si se di makit lak strɔkchɔ ɛn ivin ɔntɔp yu ed na plastik de de. So wi wan no aw dis de afɛkt yu ɛn yu biznɛs. I de mɔna wi, si nɔmɔ na lapa ɔl wi de tay. Yɛ, mɔna wi. Na plastik, lapa, si nɔmɔ na di plastik, yu no. Ɛn yu de pe yu makit dues? Wi de pe, yɛ. So us wɔd yu go wan lɛf to City Council ɛn ɔda Sɔriat ɔganayzeshɔn dɛn? Na fɔ lɛ dɛn ɛp wi nɔmɔ. Lɛ dɛn ɛp mi. Thank you very much, ma'am. Na fɔ lɛ dɛn ɛp wi, na in na mi yon se de nɔmɔ naw. Thank you. Mi nem na Hassan D. Samura ɛn mi na makit chiaman. Yu na makit, us makit chiaman? Poti Market, Trobriand Wesleyan. So tɛl wi ɔmɛni ia yu dɔn spɛn as di makit chiaman? Wɛl, we dɛn apɔynt mi, lɛ mi se a dɔn spɛn naw fɔ 15 ia. Aw dis Poti Market kam abawt? Wɛl, dis Poti Market, lɛ mi se wi di kɔmyuniti pipul dɛn ɛn di kansul na wi fɔm dis makit naw, bikɔs we yu chɛk dis wan ol eria, statin frɔm ya Grassfield, te go Rokupa, Kintolo, Tenda Il, na di sɛntral makit ya, we bi se dis na in sɛkɔn Karl Street. Nɔmba wan, frɔm sins we dɛn krawn mi as chiaman naw, nɔmba wan, a fɛt fɔs fɔ kam, fɔ lɛ wi di treda dɛn kam to wan, dat na nɔmba wan. Di ɔda prɔblɛm dɛn we bin de, we bi se dɛn de go to chif, dɛn de go na polis, ɔl dɛn tin dɛn de wi pul dɛn. Wi mek shɔ se wi ebul sɔlv wi yon prɔblɛm dɛn to wisɛf as treda dɛn. Malis nɔ de tek ples, ins nɔ de tek ples, fɛt nɔ de tek ples. Dat na nɔmba wan wi dɔn du. So if wi kɔmɔt de bak, ɛn wi de ɛp wisɛf to wisɛf, we bi se if ɛni prɔblɛm to apin to ɛni treda, wi de tek am se na ɔl i ol. Wi rɛdi fɔ go de, ayda fayn tin, ayda to bit am, wi rɛdi fɔ du am. Ɛn if dat pas bak, lɛ mi se, wi di treda wi kam to wan fɔ se dis makit ya i fɔ disɛnt, bikɔs wi kin te we de mɔna wi, bikɔs frɔm sins we wi gɛt dis makit ya, wi nɔ gɛt da lɔk de fɔ se gɔvmɛnt dɔn kam mek fɔ wi na ya say, ɔ dɛn dɔn kam mek fɔ wi tɔylɛt, dɛn dɔn kam mek fɔ wi stɔ dɛn. Bɔt akchuali, as a se, na kɔmyuniti makit, bɔt sɔm satin grɔn dɛn de wi ɔkyupay. Yu no se we dɛn se Obree Line, na gɔvmɛnt grɔn. So 90% wi ɔkyupay de, we bi se kansul gɛt di chans fɔ put ɔl dɛn tin dɛn we a de ɛksplen gi yu so. If wi want tɔylɛt, dɛn go ebul put am fɔ wi. If wi want stɔ fɔ kip dɛn, dɛn go ebul put am fɔ wi. Bɔt dɛn tin dɛn de nɔ bi. So di makit uman dɛn de pe dɛn dues dɛn? Ɛvri de dɛn de pe, ɛvri de dɛn de pe. Ɛn nɔ kɔmplen nɔ de fɔ se, we dɛn de kam fɔ kam sɛl dɛn tikɛt dɛn, makit uman dɛn nɔ de pe. Dɛn de pe, di wan dɛn we gɛt dɛn shɔp dɛn, dɛn de pe dɛn laysens, di wan dɛn we gɛt dɛn tebul, dɛn de pe dɛn tikɛt ɛvri de. Ɔrayt, so tɛl wi abawt di chalenj dɛn we una de fes ɛn di fasilitis dɛn we una lak na Poti Makit. Wɛl, di chalenj dɛn inɔf, bikɔs as a se, as a stat mi tɔk, nɔmba wan, wi nɔ gɛt tɔylɛt fasiliti. Di tɔylɛt fasiliti pas na wi kam to wan bak, wi fɛt to wisɛf, wi blɛs ɔ NGO, na ɔganayzeshɔn, pipul we dɛn bɔn na dis kɔmyuniti Pɔti na ya. Dɛn fɔm ɔganayzeshɔn we bi se di wan we de awtsayd, di wan we de naw, dɛn fɔm da ɔganayzeshɔn we dɛn kɔl Du Pɔti. So da ɔganayzeshɔn de, lɛ mi se, durin Ebola, dis korona ya, dɛn de pul sɔm fes mask, dɛn de kam gi na di makit pipul dɛn. Frɔm de, misɛf gɛt fɔ kam as chiaman. A ɛksplen misɛf wetin na mi yon chalenj fɔ se a wan lɛ dɛn ɛp mi fɔ mek stɔ, fɔ mek tɔylɛt. Frɔm de, dɛn aks mi if di grɔn de. A se yɛs, di grɔn de. A se bikɔs di grɔn na gɔvmɛnt grɔn. Frɔm de, wi muv. Dɛn si di grɔn, wi muv. Dɛn se, oke, naw wi dɔn yɛri, wi ol wɔd. Dɛn se dɛn muv, dɛn go mit dɛn patna dɛn we dɛn de du dɛn biznɛs awtsayd. Dɛn ɛksplen gi dɛn, dɛn snap snap di ples, dɛn sɛn am. So di pipul dɛn dɛnsɛf si am se fɔ se, dɛn way, dis na wi yon makit, wi kɔmɔt ovasi sɛf, wi kam na ya dɛn de bay bay, dɛn kuk fɔ wi. So wisɛf, wi nid fɔ ɛp dɛn. So dɛn kam tɛl wi se naw wi dɔn kam fɔ kam ɛp una di tɔylɛt. Ɛn i nɔ bin izi, di chalenj dɛn bin bɔku fɔ sɛf, bikɔs pipul dɛn bin dɔn ɔkyupay de. We bi se dɛn bin dɔn tɔn am se as dɛn yon. Insay de, wi mit kansul dɛn fɔ lɛ kansul kam insay, bak inklud di kansilɔ, wi ɔl kam to wan, wi ebul pul di pipul dɛn de di tɔylɛt, wi bil am. Ɔldo wi nɔ ebul ɛnd am yet, bɔt in dɛn dɔn dig am, dɛn dɔn es am, dɛn dɔn pan am. So wetin lɛf fɔ tayl am naw, wetin dɛn kɔl. Bɔt di ɔda chalenj dɛn de bak, we bi se we ren kin kam so, di dɔti, i de mɔna na wi. Pipul dɛn de trowe di dɔti na dɛn os, dɛn kam tɔn am na ɛnd ɔf di de, we dɛn de klia am, we dɛn de klia da dɔti de, motoka nɔ de kam to tɛm. So we di pipul dɛn de trowe di dɔti insay di makit, di makit nɔ gɛt dɔstbin? Di makit, as a se, di makit, lɛ mi se na strit. Usay wi kin de put di dɔti, di motoka de kam fɔ kam tek am. Bikɔs dis wok ya wi stat am to wisɛf, wi di makit uman, na wi stat am, bikɔs kansul nɔ bin de tek dis muv ya kɔnsan bɔt dis klinin. As wi di treda dɛn, na wi kam to wan. Na wi bin de manej dis klinnɛs. Wi to wisɛf, wi arenj masada, dɛn kam tek am fɔ wi. Na so wi bin de wok ɛvri de. So frɔm de wi de de naw te, lɛ mi se 1 ia, na in kansul kam insay. Wi se dɛnsɛf dɛn wan kam ɛp. Di tɛm we wi es di tikɛt to 1,000 leones. So da 1,000 de insay, na in dɛn se, oke, dɛnsɛf dɛn kam insay fɔ kam asist fɔ di dɔti biznɛs ya. So dɛn asist se leta dɛn se, oke, naw di bɔbɔ dɛn we de swip fɔ wi na di makit dɛn, na wi rispɔnsibul fɔ dɛn, dɛn rispɔnsibul fɔ kam tek di dɔti de go wit am. So wi se, oke, no prɔblɛm, dat na ɛp bak. So, bɔt wi si se ɔl da wan de bak i slo, i slo. Ivin sɛf una lɛf ya sɛf una go dɔŋ de na di midul dɔti. Sɔntɛm i kin pak te pas wi lɔbi, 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 dɛn kam, dɛn kam klia am ɔl. We dɛn kam klia am ɔl, insay da wik dɛn de kam, dɛn de kam, dɛn de kam, we go bak dɛn stɔp. So wetin na di fyuchɔ ɔf di makit? Aw yu dɔn put yusɛf as a chiaman fɔ rich awt to kansul fɔ ɛnd dɛn prɔblɛm ya we makit uman dɛn de fes? Wɛl, dɛn prɔblɛm dɛn de, as a se, na dat ɔl wi de kɔl. Frɔm de wi dɔn muv wit di dɛliget. Wi go, wi mit, wi ɛksplen gi dɛn, dɛnsɛf dɛn kam, dɛn kam luk. Bɔt na di sem tɔk dɛn de tɔk fɔ se dɛn de tray. As a se, if wi gi dɛn prɛshɔ, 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 da wik dɛn de kam, dɛn klia ɔl. Ɔntil dɛn bigin de kam da wik de, we dɛn dɔn bak, dɛn rilaks. Ɛn dɔn dis tin ya, na in de apin, na in de apin. Ɛn wi nɔ go want lɛ dat de apin. As a se, sɔm chalenj dɛn de bak, misɛf, if una de go dɔŋ bay, de mit sɔm di gɔta bak, sɔm dren de we bi se na wi di pipul dɛn, wi di makit uman dɛn, na wi de pik, pik, pik smɔl smɔl tin we wi de gɛt, wi mek sɔm dren dɛn de. So ɔl dɛn tin dɛn de, di chalenj dɛn. Oke, so tɛl wi wetin na di faynal wɔd we yu go lɛf fɔ kansul fɔ si se di divɛlɔpmɛnt ɔf di makit go go bifo. Wɛl, di faynal wɔd we a go want to kansul, lɛ dɛn ɛp wi. Naw wi gɛt divɛlɔpmɛnt we wi gɛt na di makit. We wi de mek, lɛk wi de mek wan say we wi de kɔl Kuka Lane. We bi se dis, una te i dɔn kam bɔs Obre Layn, i dɔn go bɔs Pɔti. Dis Kuka Lane ya, naw wi de pan pev de fɔ lɛ di treda dɛn gɛt fridɔm. Bikɔs we di ples kin pɔtɔ-pɔtɔ frɔm de, fi ren kam, nɔ we fɔ du biznɛs, aw dɛn kɔmɔt de. Naw wi de pan pev de. Wi dɔn spɛn ɔp to dɛn 150 bag, mɔ dan dat. So naw wi bin dɔn go mit kansul fɔ lɛ dɛnsɛf ɛp wi. Wi want lɛ dɛnsɛf kam insay bikɔs dɛnsɛf de bɛnifit na dis makit ya mɔ dan wi. Wi onli bi ed dɛn. So, bɔt if dɛn ebul ɛp wi, dis divɛlɔpmɛnt we wi de tray fɔ push, fɔ mek fɔ ɛp wi fɔ dɛn dren de, a biliv se di makit uman dɛn de apreshiet 90%. Bikɔs dɛnsɛf de si fɔ se, yɛs, we wi de pe wi smɔl smɔl, naw wisɛf wi dɔn de si. Ɛn dat go gi dɛn mɔ strɛnt ɛn mɔ strɛnt fɔ du dat. So dat wan. Thank you very much, sir. Thank you. Oke, lɛ Gɔd blɛs. Fambul dɛm, una dɔn yɛri frɔm di makit chiaman ɛn difrɛn makit uman dɛm we de na di Pɔti Makit. Dɛn dɔn ɛksplen to wi bɔt di chalenj dɛm we dɛn de fes, we apin fɔ bi lak ɔf strɔkchɔ ɛn tɔylɛt fasiliti ɛn dat ɔf gabej fasiliti ɔlso na di makit. Ɛn di makit uman dɛm dɔn ɛksplen to wi di prays ɔf guds dɛm we de go ɔp ɛvri de. Ɛn dɛn de kɔl ɔn Papa Gɔvmɛnt ɛn Siti Kansul fɔ kam to dɛn ed. So sote wi mit egen, mɛmba se dis na Sierra Network ɛn mi na Memunatu Suma, ɛn ɔlso nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb to wi YouTube chanɛl.